Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وأرحب لكم في في دراستنا اليوم إن شاء الله سنناقش عن الموضوع المعينة. أوكي، وقبل ذلك هيا نقرأ أو نفتح بقراءة أم الكتاب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Okay, Alhamdulillah. Kaifa halukum jami'an? Ya anak-anak, apa khabar hari ini ya? InsyaAllah pada hari ini kita akan melanjutkan perbincangan mengenai tajuk amal ma'ruf dan nahi mungkar. InsyaAllah kita akan membincangkan tajuk ini secara lebih khusus ya. Sebelum ini kita telah mempelajari atau kita telah menghuraikannya ataupun kita telah membincangkan ya pada kelas pada minggu lepas. Jadi insyaAllah kita akan lihat secara lebih terperinci ya. Okey. Kita akan lihat ya dari segi isi kandungan untuk perbincangan kita. Yang pertama kita akan lihat dari segi konsep ya, konsep mengenai amar ma'ruf dan nahi mungkar. Seterusnya kewajipan apakah ya kewajipan melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, kepentingannya, dari segi metod bagaimana pelaksanaan untuk amar ma'ruf nahi mungkar dan akibat jika kita tidak melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, dan akhirnya penghargaan melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, dan yang ini dijelaskan ataupun telah dinukilkan ataupun kita kata dirakamkan dalam Al-Quran. Okey, insya-Allah. Okey, yang pertama kita akan lihat dari segi konsep ya, secara terminologi ya, amar ma'ruf ya. Amar ma'ruf nahi mungkar ialah mengajak kepada perbuatan yang baik dan mencegah kepada perbuatan yang mungkar. Dan kita lihat dari segi perkataan itu sendiri, dari segi literal ya, meaning ataupun dari segi bahasanya, amar bererti perintah, ajakan dan anjuran. Ma'ruf artinya baik, layak dan patut. Manakala nahi mungkar bererti melarang, mencegah, dan mungkar itu bererti derhaka. Okey, istilah ini dalam syariat Islam ialah perintah atau mengajak diri orang lain dalam melakukan hal-hal ya, yang dipandang baik oleh agama dan masyarakat, dan mencegah diri dan orang lain untuk melakukan hal-hal yang dilarang dalam syariat. Ya. Jadi kita lihat di sini bahawasanya konsep amar ma'ruf nahi mungkar ini melibatkan dalam masyarakat. Bukan hanya seorang, sebaliknya melibatkan penglibatan dalam masyarakat. Ya. Okey, seterusnya kita lihat kewajipan ya. Okey, kewajipan yang ini ya, kewajipan amal ma'ruf nahi mungkar ini sebenarnya ditaklifkan, okey, diberikan tanggungjawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Islam ya, dan ini bersesuaian dengan kemampuannya. Okey, yang ini kita lihat dalam dalil dalam ataupun kita kata dalil nakli, iaitu dalam surah Ali Imran ayat 103 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Artinya hendaklah ada di antara kamu segolongan orang yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh berbuat yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar. Dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Maksudnya di kalangan kita ini, dalam masyarakat perlu ada satu kelompok yang menyeru untuk berbuat kebaikan, kebajikan. Ya? Dan juga yang mencegah daripada mengajak masyarakat daripada ataupun orang daripada melakukan kemungkaran.
Dan inilah yang disebutkan dalam Al-Quran itu adalah orang-orang yang beruntung, yang mengajak kepada amal ma'ruf nahi mungkar. Okey. Seterusnya kita lihat dari segi kepentingannya. Apakah kepentingannya ya? Anak-anak, kenapa kita kata amar ma'ruf atau dari aspek agama memandang ya amar ma'ruf dan nahi mungkar ini sesuatu yang sangat penting. Ya, ia melihat kepada aspek yang pertama, keberkatan untuk seluruh negara. Okey, dalam hal ini kita boleh lihat dalilnya dalam surah Al-A'raf ayat 96. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa'akhaznahum bima kanu yaksibun. Jikalau sekiranya, ya, maksudnya jikalau sekiranya penduduk negeri-negeri beriman dan bertakwa, pastilah kami akan melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami itu. Maka kami seksa mereka disebabkan perbuatannya. Jadi ini adalah sebenarnya janji Allah ya. Sekiranya penduduk di sesuatu negeri itu beriman dan bertakwa, pastilah kita akan mendapat keberkatan ya di langit dan di bumi. Okey, dan yang keduanya kepentingannya adalah aspek mencegah turunnya azab Allah. Dan ini kita lihat dalam dalil naqli surah Al-Anfal ayat 25. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan wa'lamu anna Allah syadidul 'iqab. Maksudnya, dan peliharalah dirimu daripada siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja di antara kamu, dan ketahuilah bahawa Allah amat keras siksaannya. Ya. Jadi kita melihat di sini betapa pentingnya amar ma'ruf nahi mungkar. Ya. Seterusnya kita akan lihat pula dari segi bagaimana ya kita nak melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Okey, dan dalam Al-Quran telah dinyatakan dalam surah An-Nahl ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Artinya, serulah ya manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah, ya, dengan bijaksana dan pelajaran yang baik, dan bantahlah mereka dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya Tuhanmu, dialah yang lebih mengetahui tentang siapa yang tersesat dari jalannya, dan dialah yang lebih mengetahui orang-orang yang mendapat petunjuk. Okey, di sini dinyatakan dengan jelas ya, anak-anak, bagaimana kita hendak melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Yang pertama bil hikmah, ya, dengan bijaksana. Ya, kita melihat keadaan situasi, itu hikmah. Wal mau'izah hasanah, pelajaran yang baik. Ya, kita nyatakan contoh-contoh teladan yang baik, atau kita menjadikan diri kita sebagai contoh yang baik. Kita berusaha menjadi manusia yang baik, dan mudah-mudahan ya dengan sikap kita itu dapat mendorong ya rakan-rakan yang lain untuk menjadi seorang yang baik. Wajadilhum billati hiya ahsan, dan bantahlah dengan cara yang baik. Okey, sekiranya kita ada perselisihan pendapat, ya, perbezaan pemikiran, ya. Jadi bantahlah atau nyatakan perbezaan ataupun pandangan kita itu dengan cara yang paling baik. Ya. Jadi dalam ayat ini menyatakan 3 cara bagaimana kita hendak amar ma'ruf nahi mungkar. Kerana inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, dan sesungguhnya Tuhanmu lah, dialah yang lebih mengetahui tentang siapa yang tersesat dari jalannya. Na'udzubillah ya min zalik. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan dia jugalah yang lebih mengetahui orang-orang yang mendapat petunjuk. Okey, baik.
kita akan lihat pula akibat ya seandainya kita tidak melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar dalam masyarakat. Apa yang berlaku? Ya, dalam surah Al-Maidah ya dinyatakan secara khusus ya. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Zalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluh. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Orang-orang yang kufur dari Bani Israel telah dilaknat oleh Allah melalui lisan atau ucapan Daud dan Isa putra Maryam. Hal ini kerana mereka durhaka dan selalu melampaui batas. Mereka tidak saling menegur perbuatan mungkar yang mereka lakukan. Sungguh itu adalah seburuk-buruk apa yang selalu mereka lakukan. Jadi di sini menunjukkan ya bahawasanya umat-umat terdahulu banyak yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka tidak bersama-sama mencegah, tidak saling mencegah kemungkaran yang terjadi di dalam masyarakatnya. Dan yang terakhir sekali kita akan lihat juga dari segi penghargaan, ya penghargaan terhadap kewajipan ini. Maksudnya kenapa dikatakan kewajipan amar ma'ruf nahi munkar itu adalah sesuatu yang sangat penting untuk dilaksanakan kerana dalam Al-Quran juga merakamkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan menyatakan penghargaan terhadap umat yang menjalankan amar ma'ruf nahi munkar. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Minhumul mu'minuna wa aksaruhumul fasiqun. Artinya, kalian adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia. Kerana kalian menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar dan beriman kepada Allah. Dan sekiranya ahli kitab beriman, tentulah itu lebih baik bagi mereka. Dan di antara mereka ada yang beriman dan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang fasik. Ali Imran ayat 110. Okey, jadi kita telah lihatnya secara secara penghuraian atau kita lihat betapa banyaknya dalil nakli yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran mengenai kewajipan amar ma'ruf nahi munkar. Okey. Justru ya kita perlulah berusaha ya untuk melaksanakan amar ma'ruf itu ya secara bersungguh-sungguh ya. Sebagaimana kita memahami bahawasanya Islam ya agama rahmatan lil alamin hanya akan dapat dirasakan apabila kewajipan amar ma'ruf nahi munkar itu ditegakkan atau dijalankan dengan baik. Dan kita tidak dapat menafikan bahawasanya amar ma'ruf nahi munkar itu merupakan suatu kewajipan bersama ya umat manusia agar mendapat keberkatan serta terhindar dari kemungkaran Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi selesai perbincangan kita untuk mengenai amar ma'ruf nahi munkar dan mudah-mudahan anak-anak mendapat istifadah ataupun manfaat pengajaran dari perbincangan ini dan insya-Allah Ustazah akan letakkan soalan ya untuk anak-anak fikirkan ya untuk melihat kefahaman anak-anak mengenai tajuk ini. إذن ننتهي وأكتفي بهذا القدر وإن شاء الله سنقابل ممكن في فرصة أخرى إن شاء الله بإذن الله ونختتم بقراءة تسبيح كفارة وسورة العصر. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإلى اللقاء.
Wa ma'assalamah. Syukran.